Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Privy Council inn rezet lapel Nando Bodha ki ti pe konteste lor dat eleksion minisipal. Se deziem rever eswiye par Nando Bodha apre ki li'nn sibir dan Lakour Siprem an zwiye dernie dan mem case. Financial Services Commission pe tir sonet dalarm konsernan bann eskrokri lie a kriptomone. FSC inn emet enn alert zeneral pou met piblik an gard. An sa peryod saler la, boukou dimoun pe eksperyans kou de saler, ena bann prekosion ek bann zes ki piblik bizin adopte. Ek lor plan internasional, bann lotorite dan New Delhi inn anonse ki bann lekol pou res ferme akoz polision ek lafime. Mersi pou latansion. Konsey Prive Lerwa inn rezet lapel Nando Bodha ki ti pe konteste lor dat eleksion minisipal. Se deziem rever eswiye par Nando Bodha apre ki li'nn sibir dan Lakour Siprem an zwiye dernie dan mem case. Lor Lords Reed ek Richards, Dam Rose inn ordonn Nando Bodha pey fre neseser a respondent, ki vedir nou Premie Minis. Se le 16 zin dernie ki Nando Bodha ti konteste par vwa revizion zidisier lextansion dat eleksion minisipal. Sa finn arive trwa semenn apre adopsion Local Government Amendment Bill dan Parlman. Enn proze de lwa ki Premie Minis dir pou amenn enn reform an profonder bann administrasion lokal. De lezot kontestater ti asosie zot a Nando Bodha pou loz sa case la dan Lakour Siprem. Demann judicial review pou rezete le 7 zwiye. Apre sa reze la, Nando Bodha finn fer apel a Konsey Prive di Rwa. Li finn gagn enn lot rever le 31 oktob. Privy Council finn rezet so lapel. Bann desizion Lords Reed ek Richards ek Dam Rose ti repoz lor de pwin prinsipal. Dabor, Privy Council dir enn lapel li pa posib parski pa finn ena enn verdikt final lor enn kestion relatif a interpretasion konstitision. E dezieman, bann ziz dir ki pena okenn pwin de drwa diskitab dan sa lapel la. Dan enn kominike emi par Linion Moris sa lindi la, sa parti la dir li bien desi par sa denouman la. Nando Bodha pou bizin pey bann fre lapel ankouri par respondent ki Premie Minis. Piblik inn reponn prezan yer aswar dan Souillac akot konser Divali inn organize par Minister Arts ek Patrimwann Kiltirel. Premie Minis ek so madam ti prezan pou lokazion. शुभनयना करुणामय। Fet Divali finn selebre dan enn bon lanbians dimans aswar dan Souillac. Bann abitan larezion finn deplase an nonb pou get performans bann artis lokal ek etranze. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn li a sa selebrasion la. Lor lasenn, bann artis lokal finn anim premie parti konser, avan ki zot sed laplas a bann danser MJ5 ek a bann santer Rishi Singh Kavya Limai e Shanmukha Priya. Bann performans ki finn bien apresie par tou dimoun. Alafin konser, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn bann artis, me osi plizier abitan. Nou revinn lor insidan ki finn arive dan Sitadel 21 oktob dernie. Sa lindi la, trwa personn inn arete dan sa kes la ek zot inn konparet lakour. Se bann frer Zain Jinatali, Umar Jinatali ek Shehzad Sirou. Zot inn rekondir an selil akot lapolis inn obzekte a zot remiz an liberte kondisionel. Dan lapremidi, enn denome Nasser Notou inn konparet lakour ek li'nn retourn dan selil. Pou rapel, 25 dimoun inn arete ziska ler. Bann konparision an kour de distrik de Port-Louis pe kontigne apre bann insidan samdi le 21 oktob dan la Sitadel, avek konparision bann frer Zain Jinatali ek Umar Jinatali ki ti arete vandredi le 3 novam dernie, ek konparision Shehzad Sirou arete vandredi le 27 oktob. Azordi gramatin, lapolis finn obzekte a zot remiz an liberte kondisionel. Sa trwa personn la, zot finn rekondir an selil polisier e zot pou rekonparet an kour le 13 novam. Lobzeksion de lapolis pou la remiz an liberte de sertin sispe, se parski enn, lanket li ankor pe swiv so kour, donk pa ankor konplete. Dezieman, ena le risk ki bann sispe al interfer avek bann lezot temwin ou lezot sispe kapav dan lanatir. Lanket pe progrese, nou bizin dir. E donk, osito ki lanket sera boukle, nou pou kapav avoy le dosie o biro di DPP. Nou ena le damaging property by ban e osi taking part in an illegal assembly. Donk sa bann sarz prinsipal. Kont le sispe Sirou, ena apart ki ena damaging property by ban e taking part in an illegal assembly, ena osi enn sarz de giving instruction to commit an unlawful act. Dan lapremidi, Nasser Notou, 59 an, finn pas lakour. So avoka finn demann enn verifikasion bann anrezistreman bann kamera de sirveyans. De se fe, sa abitan Rose-Hill la finn et rekondir an selil polisier. Li pou bizin pas lakour ankor enn fwa le 14 novam. Enn denome Mouzammil Lal Mahomed, arete vandredi, finn gagn so remiz an liberte kondisionel, me li pa finn kapav fourni so kosion 15 000 roupi e li res donk an detansion. O total, 25 dimoun finn et arete dan sa ka la. A se zour, lapolis pe prevwar bann lezot arestasion. An sa peryod saler la, boukou dimoun pe eksperyans kou de saler. Ena bann prekosion ek bann zes ki piblik bizin adopte, selon Dokter Jay Nandra Desowot, konsiltan an medsinn intern dan lopital Jeetoo. Finn ariv lete, me atansion a enn kou de saler. Anefe, ariv sa kondision la apre enn long expozision dan enn tanperatir so ek avek bann zefor prolonze dan enn lanvironnman imid. Se pa enn kondision ki bizin ignore, li kapav grav. Bann gran dimoun ek bann personn ki ena bann komorbidite, zot res plis vilnerab. Kanikil, se bann moman de fort chaleur, kan latanperatir exteryer li depas 5 degre par rapor a la normal. Donk, kan sa tanperatir la ogmante, donk limidite dan ler osi li ogmante, ek anmemtan nou tanperatir korporel li depas 40 degre. Donk, 40 degre, se pa de lafiev, se seki nou apel heat stroke, ipertermi. Si nou pran lexanp, an 2003, an Erop, ti ena enn kanikil ki ti koz dese anviron 70 000 personn. Donk, se kelke soz de tre, tre grav. Enn tanperatir so, li kapav provok enn fatig extrem, enn varyasion o nivo ipertansion akot bann madam ansint. Sa, li kapav mem antrenn enn akousman prematire. Li fer extrememan so koumsa, donk bann sign ki nou gagne, souvan le pasian pou dir ou koumsa, li ena enn fatig extrem. Li pa pou santi li bien, li pe gagn swaf, li gagn bann noze, vomisman, li gagn bann mo de tet, vertiz, e parfwa mem zot trouv flou, ena enn vizion flou. E dan bann ka sever, parfwa zot kapav mem perdi konesans. Ek mem nou remarke, kot bann madam ansint, zot fer bann akousman prematire. Li kapav ogmant nou tansion, e sirtou kot bann dimoun ki pe pran bann medikaman, bann diiretik, li fer zot kapav gagn bann ipotansion, zot tansion site. Donk, bann mezir de prekosion, kan nou temwagn enn pasian ki pe fer enn heat stroke, seki nou bizin fer, nou bizin met li alabri, nou bizin soustrer li depi dan sa anvironnman kot fer extrememan so la, met li alonb, enn landrwa kot bien vantile, nou kapav mem servi enn vantilater, enn aircon, nou fer li bwar boukou delo, nou idrat li korekteman, ek anmemtan nou kapav asperz li avek delo pou li pa soufer. Pou evit enn kou de saler, bizin pran bann prekosion de baz, sirtou avek merkir ki pou kontigne grinpe pou sa peryod lete la. Financial Services Commission pe tir sonet dalarm konsernan bann eskrokri lie a kriptomone. Bann fos rekomandasion pe servi pou arnak dimoun. FSC inn emet enn alert zeneral pou met piblik angard. Enn kinzenn plint inn anrezistre konsernan bann tranzaksion ki inplik bann aktif virtiel. Se koumsa ki resanble bann ka eskrokri ki lie a kriptomone. Sa prezime eskro la, li kasiet li deryer fo profil enn responsab enn konpagni investisman etranzer ki fiktiv ek li ofer bann zoli oportinite finansier dan pli bref dele. Li promet gagn plis ki 12 000 roupi kont enn investisman inisial 3000 roupi, e anverite sa klian la zame li pou tous sa kas la kan li finn fer li arnake. Selon la FSC, sa bann eskrokri la pe vinn de pli an pli sofistike avek bann fos rekomandasion ki viz a promouvwar kriptomone ki napa existe e ki napa legal. Se bann nouvel zenerasion de bann, nou apel sa bann aktif, ki li pa fizik. Donk, se pou sa ki apel sa virtual osi, enn lot nom. Azordi, ena boukou de bann emeter de bann kriptomone e ki li pa neseserman sa bann valer ki zot dir li vo la, li ete. FSC finn anrezistre 14 plint antouran bann eskrokri ki siseptib koz inportan prezidis a bann investiser. Nou, a la FSC, nou ena egalman enn devwar kot nou swiv, donk, le marse, e nou get enn kout ki pe evolie. Ena boukou de ka kot noumem, nou detekte, e donk nou issue bann investor alerts lor la. E lakestion kot bann larzan la ale, se ki ou kone ena plizier etap ladan. Kan ou get enn frod ki deroule lor value chain de bann kripto, li, premierman, enn dimoun, li vini, li solisite, parey kouma enn dimoun ti pou fer pou ninport kel tranzaksion, li dir, "Be, donn mwa larzan, nou pou fer tel investisman." Donk, li posib ki sa premie etap la mem, se larzan la, inn pran, apre, sa disparet. Donk, deki nou trouv sur le marse bann pratik ki pe deroule, ki zot pa et bann konpagni ki finn demann lisans ar nou. Donk, imediatman, nou koumans al ver zot, demande ki tip de servis zot pe done, e donk, nou pran sanksion. Dan nou sanksion, li konpran, premierman, demann zot ki zot pe fer, e egalman raport le ka a lapolis. Dan sa kontex la, zot finn emet enn kominike vandredi dernie. FSC pe rekomann bann informasion vital avan investir, kouma efektie enn resers aprofondi de tou bann oportinite investisman, konpran bann prodwi investisman ek bann risk asosie, e osi rekonet bann signal alarm, bann frod an matier investisman. Ena enn lalis bann servis prestater, bann servis otorize ki disponib lor sit web FSC, ena egalman hotline 404 56 46. Mauritius Family Planning and Welfare Association inn lans enn brosir pou atir latansion lor bann abi sexiel ek explwatasion bann zanfan lor internet, enn inisiativ an kolaborasion avek Union Européenne. ICTA inn signal plis ki 170 000 tantativ akse a bann sit pedopornografik. An sa lindi la, plizier partener inn diskit lor sa size la. Se bann done l'ICTA de 2022 ki fer reflesi. Finn ena 170 206 tantativ pou aksed a bann sit pedopornografik par bann internot morisien. Lakse a bann sit pedopornografik de 6218 ladres IP lokal finn bloke. Sa bann linformasion la paret lor nouvo brosir Mauritius Family Planning and Welfare Association. MFPWA pe not ki ena enn monte bann abi e explwatasion bann miner atraver lenet pou bann 10 a 17 an. Li kapav sexting, li kapav kot enn personn pe expoz sa zanfan la a bann fim ou bann video, bann foto pornografik. Li kapav osi kot pe filme enn zanfan, lerla pe met li dan bann rezo sosio, et cetera. Quelle est la responsabilité des parents dedans ? Si enn paran li donn so zanfan enn teknolozi, li inportan zot rasire ki zanfan la pe bien servi li. Zot kapav vinn enn gid pou kapav ed sa zanfan la kouma mie servi sa bann teknolozi la. E an mem tan, li protez li kont sa bann diferan tip de problem ki ena online la. Siber-explwatasion li konport bann konsekans sever ki kapav mem amenn a swisid. Par exanp, si enn zanfan li retrouv li so bann foto inpe oze pe sirkile dan bann rezo sosio, li santi li depresif, li tromatize, so latet pou fatige, so bann aktivite ki li abitie fer, sa pou debalanse. E kouma enn paran li rekonet sa? Si ou trouve ena bann sanzman dan zanfan la so konportman, bann sanzman dan so lapeti, bann sanzman dan bann aktivite ki zanfan la abitie fer, ouswa li kapav egalman bann sanzman dan fason ki zanfan la li al so lekol. Par exanp, li pe tro absan, li pe montre bann sintom fizik osi, ki, par exanp, ou trouve zanfan la so vant pe fer mal inpe tro regilie. Lerla li inportan, nou bizin demann li bann kestion e get enn kout kifer pe ariv sa bann kiksoz la. MFPWA finn reyni so bann partner pou enn atelie de sansibilizasion e de partaz lor sa brosir la. Reprezantan minister de titel finn rapel o non minis Kalpana Koonjoo-Shah ki lakonpagnman bann miner abize bizin alafwa fizik e psikolozik. Pandan latelie, finn egalman abord kestion sexialite prekos bann miner ki amenn parfwa a lagroses prekos. Oumiad Ebrahim ti arete an 2021 pou krim Zahira Ramputh ek Hema Koonjbeharry. Li finn avoue enn trwaziem krim. Li finn explik MCIT ki li'nn touy enn Banglade an 2021 e ki li finn anter li dan enn terin dan Mare d'Albert. Bann inite lapolis MCIT SMF ti mobilize pou al fer enn lafouy an so prezans. Apre ki li finn avoue sa trwaziem krim la, Oumiad Ebrahim, ki ena 39 an, finn konparet devan lakour Mahebourg azordi gramatin sou enn akizasion provizwar de meurt. Anefe, sispe la finn rakont a bann limie MCIT ki li finn touy enn Banglade ki ti pe travay dan enn poulaye avan ki anter li lor sa terin la. Selon li, bann fe remont a 2021. Oumiad Ebrahim, li koni apre ki li finn touy Bibi Zahira Ramputh ek Hema Koonjbeharry dan 2021. Li ti answit anter zot dan enn verze lexi dan Mare d'Albert. Plizier inite lapolis finn al sir plas azordi gramatin pou retrouv lekor antere de sa Banglade la, me nanye pa finn trouve. Bann resers finn pran fin ozalantour de 3 zer dan lapremidi. Lexersis pou repran demin. An atandan, sispe la finn rekondwi dan prizon. Tout à fait autre chose, Fondation Espoir Développement reyni bann madam antreprener. Gras a zot proze Beautiful Local Hands, zot pou expoz zot bann prodwi merkredi 8 novam dan Trou aux Biches. Gras a proze Beautiful Local Hands, bann artizan loko pou kapav ek pe kapav ekoul zot prodwi. Bann prodwi loko finn et aste par Fondation Espoir Développement ek plase dan sa magazin la isi. Tou bann prodwi finn realize par bann artizan lokal la. Mo fer kote koulaz, lapousir, mo met laglasir, mo met frou, e vwala, tou sa, mo pe fer tou. Atraver sa, nou gagn enn reveni, nou kapav ed nou zanfan, nou lafami osi. Sertin finn akonpagne dan larealizasion bann obze. Si mo ti enn dimoun ki ti bien timid, premie fwa kan mo ti al lavant, mo ti debout an plas. Mo pa ti kone mem kouma mo pou bizin interact avek bann klian. Me plis sa va, avek Beautiful Local Hands, mo'nn aprann kouma pou koze. Mintnan, si enn kikenn mo met mo tousel lor enn latab, li pa enn problem. An 2006, la Fondation Espoir Développement finn lans le proze Beautiful Local Hands pou ed bann artizan ek donn zot loportinite devlop zot konpetans ek vann zot prodwi lor marse touristik. Zordi, nou ena de designer ki travay avek nou. Nou ena enn designer ki fer tou sa ki koko, bwa, resikle. E nou ena enn designer osi ki akonpagn nou pou tou kote potri, pou ki nou kapav ena bann prodwi ki vreman tandans e ki vande rapidman. Nou ena enn latelie banbou zordi kot nou regroup tou nou bann prodiksion. Donk, bann artizan vini, zot kapav travay sir plas, a zot ritm. Bann madam ki ena zanfan osi, gagn letan kouma al kit zanfan lekol, apre zot vinn dan latelie, prodwir bann obze lartizana la. E apre, be, nou, nou pran li, nou aste li avek zot. Donk, zot pena pou atann osi ki klian pey zot ou met li an konsignasion pou zot gagn kas. Sa merkredi la, avek louvertir sa laboutik la, se enn pa an avan ki pou amenn enn plis dan lavi sa bann antreprener la, ek osi enn lie pou kapav ekoul fasilman zot bann prodwi. Lor plan internasional, bann lotorite dan New Delhi inn anonse ki bann lekol pou res ferme akoz polision ek lafime. Kapital indienn avek so popilasion 30 milion abitan, se lavil plis polue an se moman dan lemond. Bann mikropartikil sitan miniskil ziska li kapav penetre dan disan. Nou get aster la nouvel letan, aswar ek demin matin pou ena lapli intermitant lor lamwatie sid dan pei ek lor plato santral. Letan pou ameliore demin apremidi, soley pe leve demin 5h24 ek kouse soley 18h21. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.